son vice-président de l'UFDG, ou lorsqu'on va être convoqué, c'est lui qui va répondre. Ça n'a aucune importance. Monsieur Bah Oury n'a rien à faire. S'il avait vraiment la préoccupation de continuer dans la politique, il aurait compris que nos chemins ont pris des directions différentes. Il aurait créé sa formation politique et continué à avancer. Mais quand on n'a rien à faire, ben on continue à dire : « Je suis votre président. » Mais être président ou vice-président de l'UFDG, cela dépend des militants. S'il avait les militants, cette question ne se poserait pas. Il serait parti avec ses militants. Mais il perd du temps et il vient nous faire perdre du temps et cela ne marchera pas. Ce jugement n'a aucun intérêt, ni juridique, ni dans les faits. Il n'y aura aucune conséquence pour ça. L'UFDG va continuer sa marche vers la conquête du pouvoir. Cela commencera par les communales et on n'est pas distrait. Par ailleurs, Assalamu alaikum. Haray mi hiwrike on fop, la lanndi si ko ƴawontere partiji mon, walla taw hara ko ƴawontere partiji mon wonɓe suivude Fodé Image. E ɗo anndi nde yewtere Ousmane Gawal ɗo, Ousou Falima ɗo, on annditi nde yewtere ɗo. Tawi mo darino, tellement mo mbarno courage, mo wakkili, jama o inni mo hay gorko suusay. Jaka tawi ko honnu, tawi ko ñooge. Tellement tawi ko ñooge. Annde kanko mo haalde ɗo fii ardagol UFDG. Ko horko wonno empêchirde Bah Oury. Jooni mo haalde ina ɗo kanko arde to UFDG. O inni kadi noon si tawi Bah Oury no faalno ardagol UFDG, o ɗum ça dépend des militants de l'UFDG. Ko kamɓe choisata ko mbo wonata tête de l'UFDG. Kamɓe kadi ɗo, ko fewndi ɗo ɗo, 19 jours de congrès, si tawi few a faala wonde candidat, ɗa hiɗa anndi a yewtino, a inni ko jama on choisata ɗum annda. Kono no haalanta ɗon, an hiɗa anndi déjà on yiɗaka. An déjà hiɗa anndi sartiji ɗin no lanndi déjà, onon membre de CNRD on. O gooto e mon wata présentade candidat. Ko ɗum ƴettirɗon laamu ngu. Ɗum ko goo. On yeggitino déjà. Onon wonɓe ɓen ton, on lanndano ma yo yaltu nder ton, on jaɓaali yaltude. An ɗa daraade ɗo inna ardoto. Koyngal ga, koyngal to, yaltu. Si ɗa faala wonugol tête de l'UFDG, a yalta e o bone mo wonɗa e muɗum ton. Yalta on problème, ɗi ɗumannaaji ɗi wonɗa e muɗum ton, arta ga. Tuubana jama on hittoto e nde majjere ma nde wonɗa e muɗum. An ɗa faamini ko majje, ko laawol feewungol jokkuɗa e mun ɗo. Hiɗa yalta e radio jo inna, en soutenay, en sekkoto Mamadi Doumbouya, en bambal. Si ɗa faala mo ƴettu mo, ukka mo ka reedu ma, yaadora e makko. Menen min haajaaka e ɗum non. Min haajaaka e ɗum non. Kono mi yewtete huunde wootere. Innugol ardoto UFDG, wonaa ƴettugol tun vélo ƴawa dogina yaha. Wonaa ƴettugol tun oto am waɗa carburant yaha. A faami ka? UFDG wonaa parti samakalaajo, wonaa on CNRD ɗo ni. Mi haalante ɗum, mo waawi yo waɗu ɗo. Sa accaali ko wonɗa waɗde ɗo, min, waɗugol tun problème fii ɗon ko laamu. Ɓee no Alpha Condé immori non, ko non onon kadi lannitiroto. Hiɗa yalta, si ɗa faala wonde ɗumanna, ɗa mari CERELAC, ɗa mari programme ɗi fuu. Kono no hatta yaha ɓaawo ton. Min lan jiɓi hay yimɓe goo to wonɓe ma tawtude e nde majjere ma nde wonɗa e mun ɗo. Ko honorable on wi'i kon, koyngal UFDG, koyngal CNRD, yahu ton wona ton. Ɗum na problème non. Jooɗo tun yaltina haala ko faala. A yeggitino ɗum ɗo no woodi, ɗum ɗo ko Bah Oury haalanoɗa ɗum ɗo. Fewde Bah Oury yaltuno UFDG, ko Bah Oury haalanoɗa ɗum ɗo. Hannde ɗa daraade inna an, a yalta an déjà de neeɓi ko suppriminoɗa. Ɗa haalde ko ɗum. Menen min konta on hannde kon lamɓe yeeso amen. Min konta on janngo kon lamɓe yeeso amen. Kuma mayin ko ɗum manin ka ɓe wiyata kuma mayin fifim. Ɗum ɗo ko an yewtuno ɗum ɗo, ɗa daraade hannde inna ardoto l'UFDG. Fii on o ardantoɗa. Awa arda ko UFDG. Ko militant ɓe ɓen choisata ko hombo ardoto parti on. Ko kamɓe anndi ko homɓe ɓe votanta fii yo wonu hoore parti on. An a simple ɗumannaajo a wata ardagol UFDG. O yimɓe warooɓe tun, dictateur ɓe tun, kono no ardirton laamagol e hoore parti mo jamaa on fow souteni, mo jamaa on fow yiɗi, mo jamaa on fow faala yo accu ka.